tulime siin Meelisega haugi püüdma, et ta ei jää. No, palju on? Kaalu ei ole. Kurrat, see on ikka ilus. Näed, peasin näiteks siia. Ja 85. Ja laseme ta tagasi. Ja tuubel 2. Teine kala otsas. 30 üljem. Tundub jälle, kas kurrat sama suur peaga või? Hea koht. Hop. Ikka läheb. Tiba vist väiksem, aga ka kurad jälle üks elukas. Tore, et siin sellised on. Teisel läks käsi ümber, siis selle ei taha minna. Ei taha minna, jah. Ütleme nii, et see on mingi 86-87. Suht samma kanti. Aga natukene priskem poisse. Nii. Mine kasva.